Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aditya Rizky Akbar Pratama, NPI 14524000006 dari Prodi Teknik Elektro, PAS Teknik Digital. Di sini saya akan menjelaskan dengan jawaban saya. Yang pertama, soal pertama yaitu sederhanakan fungsi bulan f buka kurung a b c d tutup kurung sama dengan abcd plus abcd plus abcd plus abcd plus abcd plus abcd plus abc menggunakan keymap dan uji menggunakan tabel kebenaran. Soal kedua, rancang counter 4 bit menggunakan flip-flop JK. Jawaban pertama, keymap sama dengan ABC sama dengan ABC buka kurung D plus D tutup kurung sama dengan ABCD plus ABCD. Jadi daftar Minturn buka kurung dalam desimal sama dengan ABCD buka kurung 0011 tutup kurung sama dengan 3. Yang kedua, ABCD buka kurung 1101 tutup kurung sama dengan 13. Yang kedua, ABCD buka kurung 1001 tutup kurung sama dengan 9. Yang keempat, ABCD buka kurung 00111 tutup kurung sama dengan 7. Yang kelima, ABCD buka kurung 111 tutup kurung sama dengan 15. Dan yang keenam, ABCD buka kurung 1011 tutup kurung sama dengan 11. Dan yang terakhir yang ketujuh, ABCD sama dengan 0110 tutup kurung sama dengan 6 buka kurung dari ekspansi ABC tutup kurung. Pengisian keymap 4 min variabel. Yang pertama, AB per CD 000111. Yang pertama 0001 buka kurung 13 tutup kurung 0. Yang kedua 0100 1 buka kurung 1 tutup kurung 7 16. Yang ketiga 11 0 1 13 1 15 0. Yang terakhir yang keempat 10 0 1 9 1 11 0. Pengelompokan satu looping. Yang pertama, kelompok 1 buka kurung kolom CD sama dengan 11 tutup kurung sama dengan mencakup Minturn 3, 7, 15, 11. Variabel yang tidak berubah adalah CD. Yang kedua, kelompok 2 buka kurung barisan koma bawah atau tengah CD sama dengan XL tutup kurung sama dengan mencakup Minturn 13, 15, 9, 11. Variabel yang tidak berubah adalah AD. Dan yang ketiga, kelompok 3 buka kurung Minturn 687 tutup kurung sama dengan mencakup ABCD dan ABCD. Variabel yang tidak berubah adalah ABC. Jadi hasil dari soal yang pertama adalah hasil penyederhanaannya V sama dengan CD plus AD plus ABC. Soal yang kedua, tabel kebenarannya ada 8 macam ABCD CD AD ABC F output. Yang pertama 0000000. Yang kedua 00010
1000. Yang ketiga 001 00000. Yang keempat 00111001. Yang kelima 01 000000. Yang keenam 0101 yang keenam 01111100. Yang ketujuh 10011101. Yang ke-8 101101101. Yang 9 1010000. Yang ke-10 1000000. 11 101000101. Yang ke-12 1000000. 13 1111100. Dan yang terakhir 10000001. B. Untuk merancang counter 4 bit, cara paling umum dan efisien adalah menggunakan AIN counter up atau counter buka kurung repeat counter. Komponen dan logika yang pertama, flip-flop. Dibutuhkan OJK flip-flop buka kurung V0, F0, FF, FF2, FF3. Yang kedua, mode toil. Hubungkan semua input J dan ini membuat FF berpindah status setiap kali menerima pulsa clock. Dan yang ketiga, koneksi clock. Yang pertama, FF0 menerima input clock eksternal. Yang kedua, FF1 menerima clock dari output key 0. Yang ketiga, FF2 menerima clock dari output key 1. Dan yang keempat, FF3 menerima clock dari output key 2. Diagram logika, clock sama dengan FF0 buka kurung key 0 tutup kurung, FF1 buka kurung key 1 tutup kurung, FF2 buka kurung key 2 tutup kurung, dan yang terakhir FF3 buka kurung key 3 tutup kurung. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.